الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Sura Baqara, ayat nombor 62, mane 62 nomboror ayat. E foijjonto Yohudi ar Boni Israilor mutallek bout hotá soillé. Ítarar halakot ar Boni Israil ólor ek ek halot, alok alok halot ókkol tará ektiyar goijjé. Tóile tarár foittókkán ektiyar tarár bodamoli accíl, ziyánor notizar mazé alok alok torika loiyóre Allah pake tarár uore azab ókkol foóñsaiyé. Musa alaihissalamor dua loiyóre abar tarár uore Allah wokto hísafe ehsáno goijjé. Feruinna duñrai loigiyé, doriya farai nejat faa óite loi, moidane Tin mazé táka óite loi, monna soluwa faa óite loi. Gotá háillar ayotor mazé ítara moidane Tin mazé monna soluwa ek kisimor hána ín añára naháiyum, bout din nagín háiyum de. En hoói roón fíañs maiggé Allattú, totor hari maiggé, zíañ huça maiggé, tei giñu maiggé. Te Allah hoódde za ín hágoi. Ki hoódde? Cúk bate buk caittar en ekkán hotá hoó. Tóile cúkkor hána, aramor hána zuit nolagér tuáñrattú. Zaiyóre óde kuttar duk gorógoi, ín hoógoi, en hoiyé toó. Tóile Yohudi ar Boni Israilor bútore beggún ki noó, jahannomi noó. Yohudiyot, Nasraniyot, Sabiiyot, du tin kisimor namoré tará ektiyar goijjé. Nam ínor ek ek waja ókkol asé. Yohudire Yohudi ká hoó, ínor mutallek mufassirine keram ólor alok alok rai. Cunance Hozorot Yakub alaihissalamor oulad ólor bútottu sair nomboror fua, zíbar nam Yohud, Yohuda accíl. Íbar torof nisbot goríyore hándani nam ektiyar goijjé. Boni Israilor koum óle hándani nam Yakub alaihissalamor sair nomboror fua Yohudar torof nisbot gorí hándani nam ektiyar goijjé. Hándani namor ektiyar goré hodún maincé. Hándanor bútore zibá duniyait mazé alok gorí kessú dahá. Añárar Rohingyar mazé biyar siñçi lekító de añárar decót, añáráttu monot asé yá. Natir bútottu uggúa honíkiye mastor óiye, 10 kelas fas óiye. Biyar siñçir mazé ítar nam lekíyore bazai dibou. Ane aññí dase folonar sasa eng hoiyóre bazai dibou yá. Folonar báifut eng hoiyóre bazai dibou. Dhoóñr guar taalluk loiyóre duniyaire siñçí de dewa. Manúicore táke nize dhoóñr buli hoi, sinno óibolla, foriso óibolla. Mane, toi ehón Yuhudiyot ziyán asé, Yuhudi ziyán hoór nam, yián mozhabi nam noó, asolot yián de asé, ki nam, nosoli nam, tobligi mozhabi nam noó, dórmor nam noó. Toi am touror uore tarikor kitab adde mufassirine keram ólor rai mutabeke Yuhudi Hozorot Musa alaihissalamor etaat goróinna gunore hoó. Musa alaihissalamor Isaré nobi manoiya, Tourat manoiya ólore hoó. Namor wajá ekkán alok hotá. Yohúdi hon nobir ummot, hon nobir koum, yián ekkán mozhabi dórmiyo connection, yián alok hotá. Endilla Nasara, yáni Isai, ítara Hozorot Isa alaihissalamor torof nizoré nisbot goré. Isa alaihissalamor koum en hoó. Ar uggúa Sabi buli hoó, Sabiin. Sabiin hoóde zetará tara fuza goré. Ar Sabiin de asé Arob ola ókkole Sabi hoiyére manúicoré ekkán alok nam dito. Kiyólla dito en hoilé honó uggúa manúic nizor dórmottú neeli, honó mochúr dórmottú neeliyére ar uggúa dórmo ektiyar goijjé, ze dórmot góille goi e dórmor manúic óle ibáre Sabi buli hoó. Yáni furan dórmo sári diyóre ar uggúa dórmo ektiyar goróinna, Sabir mani yían. Tóile Sabi ólor alok alok tarár akida, tarár mozhabi dórmiyo hás alok alok. Toi ér bútore tara fuze hodúne. Ar hodúne agor dórmoré félaiyére ar uggúa noiya dórmo ektiyar goré. Cunance Rosulullah sallallahu alaihi wasallamoré Mokkar mazé Sabi hoiyóre dhakito, bas kuffar óle. Kiyá íba ó bafdadar dinna mozhab dórmoré cúri diyé ar uggúa dórmo ektiyar goijjé. En buzíyoré oinno maincóre zeén nam dito, nobi Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamoré yó nam yían dito. Hálake Rosul sallallahu alaihi wasallamottú bafdadar dinna dórmo no accíl. Allar Rosul to maar feçottún foida ói baade lóti guná hotá, burayi, bura hotá mukóttu niyala, oinno fuaindór fúañti kéla, yáni ar zonoré nuksan gorá, oinno fuaindé zeén cóitani ól goré, iín tinottú Allah íbaré pak sáf raikké. Te ar Rosulullah sallallahu alaihi wasallamoré nobuwot milibar age diloré oparcín gorá giyé. Oparcín gorí dilot mazé cóitane wasuwasa dháli fare de ekkán zaga asé. E zaga yían loi félaiyé oparcín goríyore. Toi taáke Rosul sallallahu alaihi wasallam Sayyidul Awwalin wal Akhirin, mane duniyait Allah fura jahanolla Rosul, e Rosulor dilot mazé cóitanor wasuwasa aái no fare, íbattú kúb bicí pak sáf ówa foribó. E hotalla Allah íbaré cóitane íbar kolobot zaga no fa fán, zaga uddúa hótom gorí diyé ekkubare. Etolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formaiyé de Muslim Córifor uggúa hádis endilla asé. Óde cóitan hoddé íba manúicor, "Inna shaytana yajri majrad dam." Cóitan hún, rokto solasol goré de zaga báiyore solasol goré. Yáni rokto zeén tuáñr gattú sole, cóitane yó endilla ham gorí fare. Tóile, há, mogor aññí nobiré no fare. Aññí cóitanor dúkattú, cóitanor cóitanittú, tar dase, cóitanor nuksanottú aññí salamot táki, basi táki. Tóile honó bura manúic añár górot aái uddúa no faredde óile, añár górot focí uddúa no faredde óile, yóttor mazé burayi óibar honó hóuf hótara nái. Tóile nobi sallallahu alaihi wasallamor dilottún cóitane oinno manúicor kolobot zendilla zaga lode ekkán thíkana asé, yían Rosulorttú neelai loi félaiyé mani cóitane eçe ar aibár nái. Hétolla burair honó cók cubá nái. Tóile ebar e Rosuloré itará hoódde boddinna dórmo nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallame céc cúri diyóre ya kolma uggúa forer, abar noiya dórmo uggúa neelaiyé en hoitó. Hálake yían sorasor golot hotá. Ehón 62 nomboror ayatot ziyán hotá hoó zar, yían óilde, manúic nizoré Yuhúdi hoilé hoókgói, Isai hoilé hoókgói, Sábii hoilé hoókgói, yáni tara fuzoiya hoilé hoókgói. Ítarar taalluk zodi akérottún dinor sáñte óiye dé óile, iman ainné dé óile, háttán ciz ektiyar gorí faijjé dé óile, né? Allar uore iman ana, Allar fóristar uore iman ana, Allar kitab ólor uore iman ana, Allar rosúl ólor uore iman ana, akérotor dinor uore iman ana, yar baade zaiyére, balai burai za óibo tokdiror uore iman ana. Tóile e ciz inor uore zetará iman aní faribó, yar agor gín zeén óibo óggoi. Yuhúdi hoilé hoógoi nizoré, Isai hoilé hoógoi, Sábi hoilé hoógoi, iín beggín hótom. Zeén biyarimma oparecón gorí félailé, íbar biyaram hótom. Íbar biyaram hótom. Ehón muúmikká íbattú ki gorá foribó, ki nogorá foribó, dhaktoror hédayot. Dhaktore ziyán hoó yían manibó, tóile íbattú ar biyaram yían noóibo. Yíanottú íba basi faribó. Imanor bútor golon mani endilla age Yuhúdiyotor biyaram accíl, Isaiyotor biyaram accíl, Sábiyotor biyaram accíl, kintu imandaror bútor goille yar agor gín hoó nozaibó ar. Accá. Allah formadde, "إن الذين آمنوا والذين هادوا", becók ói manúic zetará iman ainné, ar uitará zetará Yuhúdi óiye, "والنصارى", ar uitará zetará Isai óiye, "والصابئين", zetará tara fuzoiya óiye, "من آمن بالله", itarar bútor zetará Allar uore iman ainné, "واليوم الآخر", ar akérotor dinor uore iman ainné, "وعمل صالحا", ar uggúa iman walattú ziín amól gorá foré, íinoré amale sóaleha bóli hoó, íin goijjé. "فلهم", bas ítarallá, "أجرهم", ítarar ajor, tarálla tarár dam, tarár sówab, "عند ربهم", tarár Robor hañsé, Allar hañsé. Yáni Allah ítarar amólor sówab borabor di zaibó. Toi, "ولا خوف عليهم", ítarattú muúmikká dhora noforibó. "ولا هم يحزنون", hóuf adde hazon diyan hotá hoó giyé yíantu. Hóufor taalluk mustokbel loi, muúmikká loi, muúmikká aibó de zindigi loi, muúmikká aibó de halat loi. Hazonor taalluk giyói de zomanar, giyói de zomana loi taalluk. "ولا خوف عليهم", ítarar uore honó hóuf nai, yáni taráttu mootor sóktire báfa noforibó, yíanor dhor nái. Mootor baade koborot perecani noaibó, hácoror moidanor perecanittú tará dure táibo, basi tái faribó. Kiyá hoilé ítara iman ainné, amale sóaleha yó anjam diyé. Ei yíanor notizar mazé Allah ajor dibo hoódde, ajoror bútore hotá íin golaiyá asé yá. Arek ayator mazé Allah pake formaiye, "إن الذين قالوا ربنا الله", zetará en hoiyé, Allah añárar Rob en hoiyé, yáni Allar uore zetará iman ainné. "ثم استقاموا", yar baade hotá yíanottú lori nozagói ítara, yáni iman walattú ziín gorá foré íin ítara goijjé. Éçe iman wala imanor uore mozbut táite, honótte foran ar zonor gán luwa foré, jan ar zonor gán luwa foré, honótte jan nizor gán diya foré. Eddur óile uddúa hálot, íinor uddúa ki goré? Sámna goré, bordac goré. Tóile estekamotor bútore yíano golaiyá asé. Tóile Romzanot gorom, toklif, hoctho, keéngorí ruza raibó, íine honó poruwa íinor nógoré, estekamotor bútore góli Romzanor sáre toklif bordac goijjé, cítkalor thánda faní loi uzu banar toklif bordac goijjé, hár ekkán ciz. Tóile estekamot hoódde hár ekkán duk cúk ziín Islam imanor bacaur hátere bordac gorá foré, íin bekkín bordac goijjé háyat bor. Éibare mustakim buli hoó, estekamotor uore táhoinna buli hoó. Tóile zetará endilla estekamot táikke, "تتنزل عليهم الملائكة", manúic íin moribár cómot mazé fórictá aibó tarár hañsé. Fórictá aibó, "عليهم الملائكة", fórictá íine hoibó, "ألا تخافوا ولا تحزنوا". Mane, tuáñra nodhoraiyó, muúmikká honó ocubida nái. Kobor toboror monzil íin tuáñralla honó kessú noó, é? Tóile, لا تخافوا ولا تحزنوا. Tuáñrattú ferecan ówa no foribó. Yáni duniyait félai aiccó de.